Ja jestem inwestorem i ostatnio analizowałem spółkę, która jest konkurentem jednej ze spółek, w którą zainwestowaliśmy. Ta spółka została wyceniona na $400 milionów. I tak się złożyło, że upubliczniła swoje plany, jakby dokument, na bazie którego topowi amerykańscy inwestorzy zrealizowali taką rundę. Co się okazało? Ta spółka planuje mieć za rok, w 2022, $4 miliony przychodu. Planują mieć $4 miliony przychodu i topowe amerykańskie fundusze zainwestowały w nią na wycenie $400 milionów. Ten deal ma sens. Fryderyk Nietzsche powiedział kiedyś, że ludzie, którzy tańczą, wydają się szaleni dla tych, którzy nie słyszą muzyki. Ja będę chciał wam dzisiaj opowiedzieć, jak wygląda ta muzyka Venture Capital, na czym ona polega, jak wycenia się startupy i jak możecie to wykorzystać, żeby wasza firma była wyceniona 5 razy wyżej. Nazywam się Michał Rokosz, jestem partnerem z funduszu Innovo Venture Partners. Będziemy mówić o kilku rzeczach. Najpierw powiemy sobie o podejściach do inwestowania value i growth investingu. Powiem wam też o tym, dlaczego lepiej mieć w firmie stratę niż generować zyski. Odbiję temat, czy lepsze wyceny dają inwestorzy z Polski, czy też ci z zagranicy, a na koniec przejdziemy do tego, co zrobić, żeby mieć wyższą wycenę. Żebyśmy wszyscy byli w tym samym miejscu zrozumienia, powiem krótko o tym, jak w ogóle wycenia się firmy, bo to jest rzecz, z którą nie każdy ma do czynienia. Firmy wycenia się jako przyszłe przepływy pieniężne. Tu są dosyć proste wzory. Każdy z was, myślę, będzie w stanie szybko sobie podstawić liczby dotyczące waszej firmy i oszacować, ile wasze firmy są dzisiaj warte. W świecie venture capital transakcje dokonuje się dzisiaj bardzo, bardzo szybko. Więc my to jeszcze trochę upraszczamy. Bierzemy jakiś wskaźnik, który opisuje wielkość firmy. To mogą być przychody, to może być EBITDA, dla tych, którzy nie znają księgowości, to w uproszczeniu jest zysk. To może być na przykład GMV, czyli wartość na tak zwanym marketplace. I mnożymy to razy jakiś magiczny mnożnik. Tak się składa, że jak przeanalizujemy sobie giełdę, to przez ostatnich kilkanaście lat spółki technologiczne są średnio wyceniane po 16 razy EBITDA. Niezależnie, czy jest to kryzys, czy jest to bańka, dojrzałe spółki technologiczne chodzą po 16 razy EBITDA, czyli gdzieś kiedyś na takim poziomie spółki będą wyceniane. To warto sobie zapamiętać. Jak myślicie o tym, ile wasza firma powinna być warta, to na dojrzałym rynku, jak zrobicie już IPO na Nasdaqu, będziecie wyceniani na 16 razy EBITDA. Przewinijmy się trochę wcześniej. Jesteście na bardzo początkowym etapie i załóżmy, że dostaliście się do akceleratora Y Combinator. To jest taki topowy amerykański akcelerator dla startupów. I co ciekawe, rok temu spółka, która nie miała jeszcze przychodów, ale była na gorącym rynku, bez definiowania na razie na rynku, który inwestorzy uznają za gorący, zbierała rundę na wycenie $8 milionów. W tym roku to jest 15. Spółka, która ma tak zwanych second time founders, czyli ludzi, którzy już jakąś firmę dowieźli, była wyceniana na dużo więcej, bo była wyceniana na 20 milionów i znowu widzimy duży wzrost rok do roku. Jeżeli spółka była na bardzo gorącym rynku i miała już przychody na poziomie $30 000 miesięcznie, mogła liczyć na wycenę rzędu $25 milionów. To są bardzo wysokie mnożniki, bardzo wysokie wyceny na tym początkowym etapie. Co więcej, ktoś może pomyśleć, co się takiego wydarzyło, że rok temu taka sama spółka była warta 8 milionów, a dzisiaj ktoś jest za nią gotowy zapłacić 15. Wydarzyło się wiele rzeczy. Jedną z nich jest to, że w ramach kryzysu, jakim był COVID, technologia okazała się odporna na kryzysy. Spółki technologiczne co do zasady albo radziły sobie po prostu dobrze, albo znacznie przyspieszyły dzięki temu, co się wydarzyło. Wracając do inwestowania. Kto z was w cokolwiek inwestował? Okej, całkiem sporo ludzi. To nie będę musiał żartów Kamila powtarzać. Jeżeli chodzi o inwestowanie, mamy dwa podejścia. Pierwsze podejście to jest tak zwane value investing, czyli staramy się kupić dane aktywo taniej niż ono rzeczywiście jest warte. Możecie o tym pomyśleć na przykład, jak kupicie sobie mieszkanie. Chcecie kupić mieszkanie i na nim zarobić? Szukacie mieszkania, które jest powiedzmy warte 500 000 złotych i próbujecie je kupić za 400 000 złotych, bo ktoś pilnie potrzebuje sprzedać, bo jest jakaś anomalia rynkowa, albo wy coś wiecie, czego inni nie wiedzą. Bardzo ważne w takim inwestowaniu jest to, żeby dobrze kupić, bo wartość aktywa nie będzie jakoś skokowo wzrastała. Oczywiście rynek nieruchomości rośnie i większość rynków rośnie, ale bardzo duży wpływ na sukces takiego inwestowania ma to, czy uda się coś kupić po dobrej wartości.
Drugim podejściem jest tak zwany growth investing, czyli inwestujemy w aktywa, których wartość będzie przyrastać. Growth investing, najprościej sobie wyobrazić to, gdybyśmy na przykład zainwestowali kilka lat temu w początkujący portal pracy dla deweloperów, który tu siedzi w pierwszym rzędzie, to ta spółka urosła bardzo mocno, już niedługo będzie pewnie tak duża jak jakiś NoFluff i będzie jeszcze rosnąć, więc warto było w nią zainwestować. Growth investing to jest dokładnie to, co robią firmy venture capital. Szukają firm, które są w stanie bardzo szybko urosnąć. Jak wygląda portfel funduszu venture capital? To niestety nie jest nasz portfel, a portfel jednego z topowych funduszy amerykańskich. Natomiast on jest bardzo, że tak powiem, książkowy, czyli jak uczą venture capital w szkołach, to mówią o tak zwanym power law distribution, że najlepsza spółka zwraca więcej niż wszystkie pozostałe razem wzięte. Tak by the way to w Innovo pierwszy portfel też tak ma, że najlepsza spółka zwróciła więcej niż wszystkie pozostałe razem wzięte. Natomiast jaki to ma wpływ na wyceny i na to, jak się podchodzi do spółek? Wyobraźcie sobie, że jest 20 spółek na rynku i jest jedna, która zwróci 50 razy pieniądze, druga, która zwróci 12 i pozostałe, które coś tam zwrócą. To wszyscy venture kapitaliści będą się zabijać o tą pierwszą spółkę, bo chcą być tam, gdzie jest zwrot razy 50 razy. I to ma jedną implikację na wycenę. Jak pomyślicie sobie, załóżmy, że wszystkie te spółki na wejściu są tak samo wyceniane, to warto za tą pierwszą zapłacić 2 razy tyle albo i 4 razy tyle, no bo będzie miała lepszy zwrot z kapitału. To jest coś, co fundusze moim zdaniem zrozumiały w ostatnim czasie bardzo dobrze, bo zwłaszcza w Polsce rynek venture capital jest młody i co ma szalony wpływ na to, jak wyglądają wyceny dzisiaj. Przechodząc do elementów składowych, nie będę dzisiaj opowiadał o wszystkich elementach, jakie mogą mieć wpływ na wycenę, ale o takich, które łatwo zrozumieć i zaaplikować. Pierwszym elementem jest rynek, na którym działamy. Drugim jest zespół. O zespołach, jak powinny wyglądać, można by pisać doktoraty i to jest temat na dużo dłuższą prezentację, to dzisiaj zaparkuję. Trzecim elementem jest tempo wzrostu firmy i czwartym jest churn. Prawdopodobnie pomyślicie sobie, OK, a gdzie produkt? Churn i tempo wzrostu trochę nam obrazują produkt. Przechodząc do rynku. Wyobraźmy sobie, że mamy dwie firmy, które przychodzą do nas z PowerPointem. To moja robota tak wygląda. Przychodzą dwie firmy, wysyłają pitch deck. Jedna ma rynek warty 10 miliardów dolarów, druga ma rynek warty miliard. Nie będę wam tłumaczył, jak wygląda prawdopodobieństwo wygrywania rynku, jak my to szacujemy. Dla uproszczenia załóżmy, że obie mają 1% szans, że ten rynek wygrają. I tutaj znowu pominę matematykę, bo to nie jest istotne. Wartość zwycięzcy takiego rynku w pierwszym przypadku jest warta 5 miliardów, w drugim jest ta firma warta 0,5 miliarda. Czyli ci, którzy pamiętają rachunek prawdopodobieństwa albo ze studiów, albo z liceum, albo z podstawówki, szybko policzą, że tak zwana wartość oczekiwana to jest w pierwszym przypadku 50 milionów dolarów, w drugim 5. Czyli zobaczcie, ten sam zespół z takim samym prawdopodobieństwem wygrania na tym samym etapie, tylko z powodu tego, że atakuje dużo większy rynek, ma dużo większy upside. I to jest coś, czego my się bardzo nauczyliśmy przy takiej spółce, która nazywa się Booksy. Booksy atakowało mega duży rynek i jedno z wyzwań, które jest, jak rozmawiacie z funduszami, to jest nie tylko pokazanie, jak duży jest rynek, ale też pokazanie, co z tego wynika, jak dużo z tego rynku można wziąć. Prześledźmy to, nie wiem, czy wszyscy znacie Booksy, to jest taka aplikacja do umawiania się do fryzjera. Wartość rynku usług fryzjerskich to jest 150 miliardów dolarów. To jest bardzo duży rynek zbliżony wielkością do rynku przewozów pasażerskich. Przyjmujemy założenie, że 40% tego rynku będzie działo się online. Online albo przez aplikację mobilną i to są liczby, które są dużo wyższe dla, nie wiem, zamawiania jedzenia, dla rezerwacji taksówek, dla rezerwacji hoteli. Dodatkowo wiemy, że takie marketplace'y mają potencjał prowizji na 5%. Czyli jak już przechodzi przez nas ten strumień pieniędzy, dzieje się na naszej platformie, to dla platformy my zakładamy, że zostaje około 5%. Tutaj dam pewne zastrzeżenie, bo jak spojrzycie sobie na raporty czy Booking.com, czy portali do zamawiania jedzenia, to jest to kilkanaście procent. Branża beauty, branża, w której funkcjonuje Booksy, jest gorsza pod kątem potencjału monetyzacji. Pewnie Stefan Batory by się ze mną kłócił, bo on na tym wykresie pokazuje 10. Natomiast daje nam to potencjał przychodów na poziomie 3 miliardów dolarów. I teraz możemy zobaczyć, jak zyskowne są spółki, które działają w modelu marketplace i generują przychody, są już dojrzałe, nie muszą dynamicznie rosnąć. Te spółki mają marżowość EBITDA mniej więcej na poziomie 40%. Czyli mówimy o rynku, gdzie jest do zgarnięcia $1 miliard zysku rocznie. I dodatkowo w marketplace'ach jest taka zasada, że winner takes all albo winner takes most, czyli spółka, która wygra ten rynek, będzie miała większą część tego tortu, który
spokojnie jest warty $1 miliard. Jak mówią wszystkie startupy, to są konserwatywne prognozy. Tempo wzrostu. Analiza bardzo dużych zbiorów danych. Jest coś takiego jak Bessemer Cloud Index, która pokazuje spółki giełdowe, które są już SaaS-ami. Pokazuje jedną prawidłowość. Spółki mają podobny profil wzrostu. Jak spółka rośnie w jakimś tempie, to będzie rosła troszkę wolniej, procentowo. I teraz był taki pan, na pewno ci, którzy interesują się baseballem, to wiedzą, pan nazywał się Mendoza. Na cześć jego nazwiska w lidze baseballa powstała tak zwana linia Mendozy. To oznaczało, że jeżeli ma się niższy procent odbić niż pan Mendoza, to się wylatuje z ligi. Czyli nie jest się wystarczająco dobrym, żeby grać w zawodowej lidze baseballa. Ale co to ma do startupów? No, w startupach też mamy linię Mendozy. Ta linia Mendozy jest wyznaczana na bazie tego, jaką masz skalę i jak szybko rośniesz. Jeżeli jesteś powyżej tej linii Mendozy, to bez problemu dostaniesz finansowanie. Jeżeli jesteś poniżej tej linii Mendozy i tu widzicie, są takie kropki, to będziesz miał problem z kolejnym finansowaniem. To, co jest ciekawe, to można sobie przyjąć, że jak spółka rosła w jakimś tempie w danym roku, to w większości przypadków urośnie około 80% tego wzrostu w kolejnym. Czyli jak rośliście o 100%, to za rok będzie 80%, w kolejnym 64% i tak dalej. I to jest dokładnie ta kreska tutaj. Przepraszam, mi nie działa. O właśnie, to jest dokładnie ta kreska tutaj. To jest mniej więcej 80% w kolejnych latach wolniej. I bycie ponad tą kreską sprawia, że jest się bardzo atrakcyjnym dla funduszy, bo fundusze nie tylko chcą, żeby biznesy były duże, ale chcą, żeby były duże szybko. Coś, co jest bardzo ważne dla firm, które działają bez finansowania zewnętrznego, czyli dla normalnych firm, które nie są VC-backed, to jest to, żeby generować zyski. I my często słyszymy jako wręcz powód do dumy, że mamy na przykład 100% ruchu organicznego, że nie płacimy za pozyskiwanie klientów. I to jest bardzo ciekawe, bo dla nas to jest bardzo negatywna wiadomość. Bo wiecie, co ja słyszę, jak ktoś mi mówi, że nigdy nie wydał nic na marketing i wszyscy klienci przyjęli organicznie? Słyszę, że mam przed sobą bardzo duże ryzyko, bo ten ktoś dopiero zacznie wydawać pieniądze i dopiero będzie się uczył, jak to wygląda. Albo kłamie i wydawał, tylko to się nie spinało, więc dopiero jak zostanę inwestorem, to im pokażę, że no sorry, niestety tam AdWordsy się nie spinają, więc tylko SEO. Dlaczego to jest tak ważne dla biznesów, które są w VC? Zobaczcie, mamy biznes, który za $6,000 generuje klienta i ten klient miesięcznie płaci $500. Załóżmy, że nie ma żadnego churnu, klienci nie odchodzą. Taki biznes na początku, jak będzie pozyskiwał 2 klientów miesięcznie, będzie trochę w plecy, no bo zanim się klient spłaci, minie 12 miesięcy. Ale po 12 miesiącu zacznie być zyskowny. Teraz załóżmy, że ten biznes jest w stanie pozyskiwać 5 klientów miesięcznie. Zobaczcie, on tutaj, to jest ten pomarańczowy, to jest biznes, który pozyskuje 10. Jest dużo bardziej pod wodą, traci dużo więcej pieniędzy, jest negatywny. To są w zasadzie takie same biznesy. Tylko w miesiącu 27, 29 ten biznes zaczyna być rząd wielkości więcej warty. I to jest coś, co bardzo wpływa na wycenę. Nie to, jaką masz skalę, tylko to, jak dobrze będziesz w stanie inwestować pieniądze. Bo na poziomie 12-miesięcznego paybacku każdy będzie chciał inwestować pieniądze w akwizycję. I teraz jak spojrzycie sobie na kilka przykładów, to topowe spółki amerykańskie potrafiły dochodzić od skali $1 miliona, czyli relatywnie niedużej firmy, do $100 milionów, czyli w zasadzie przy tej wycenie jest się już jednorożcem albo nawet wycenianym więcej, w ciągu 3 lat jak Slack, czy w ciągu lat kilkunastu. Nie wiem, czy śledziliście, ale wczoraj albo przedwczoraj została podana wiadomość, że taka spółka MailChimp została sprzedana za $20 miliardów. To jest największa bootstrapowa firma, która została przejęta bez żadnego finansowania zewnętrznego. Zajęło im to 20 lat. Czyli jak popatrzycie tutaj, większość tych firm dojechała do skali pozwalającej na wycenę miliarda dużo szybciej. I jak spojrzycie na giełdę amerykańską, to jest bardzo dużo firm wspieranych przez venture capital, które osiągnęły znacznie większą skalę, znacznie szybciej. A mówimy tutaj o firmie, która z perspektywy firm bootstrap jest, czyli o MailChimpie, która jest absolutnym topem. Nie ma jakby lepszej firmy, która w tym modelu była w stanie zbudować dużą skalę. Bardzo często mówi się o tym, że trzeba rosnąć szybko, jak najszybciej i tak dalej. Trochę benchmarków. To jest na bazie danych Bessemer Venture Partners.
Pierwszy wskaźnik to jest dojście do 10 milionów dolarów od miliona, a drugi do 100 milionów dolarów. Najlepsze spółki dzisiaj są w stanie dojść od miliona dolarów do 100 milionów dolarów przychodów w 5 lat. Spółki uznawane za dobre osiągają to w 10 lat. Jakby MailChimp pewnie otarł się o dobre spółki, które były po prostu zasilane kapitałem. Myślę, że to wynikało z tego, że nie byli w stanie inwestować i w pewnym momencie zacząć tracić pieniędzy, mówię tak w cudzysłowie, w żadne kanały przyspieszające wzrost. Więc tak naprawdę jest taki żart, że fundusze venture capital najbardziej boją się EBITDA, bo EBITDA oznacza, że nie masz już pomysłu, jak zainwestować w rozwój. Bo jak prowadzimy sobie firmę, jesteśmy we dwóch, ona wygenerowała 2 miliony zysku, no to fajnie, ja sobie wezmę milion, ty weźmiesz milion i robimy kolejny rok. Natomiast jak chcemy budować wartość spółki i wypłacimy ten milion, to jest to bardzo złe dla udziałowców, bo lepiej było ten milion zainwestować, żeby ta spółka cały czas przyrastała na wartości. Ostatni klocek. Churn, czyli jaki procent klientów nam odchodzi. Rzecz gigantycznie niedoceniana. Zobaczcie, mamy spółkę, załóżmy, że w modelu SaaS-owym, która generuje 10 tysięcy przychodu. I jest 5 przykładów, od 1% do 5% churnu. I teraz ile będzie warty ten strumień pieniądza, jeżeli jest 1% churnu? Ile my kasy z tych klientów w sumie wygenerujemy przy 1% churnu? Łatwiej trochę. To będzie milion złotych. Natomiast ile to będzie przy 2% churnu? Sorry, tam jest 100 tysięcy, źle na zera spojrzałem. Przy 2% churnu to będzie 500 tysięcy złotych. Przy 3% to już będzie tylko 333 tysiące złotych, przy 4 250 i przy 5 200 tysięcy. Czyli ta sama firma z tą samą bazą klientów wygeneruje 5 razy mniej kasy, jeżeli ma 5% churn versus 1% churn. To jest też jakby taki papierek lakmusowy, czy macie produkt to market fit, czy dostarczacie wartość klientowi. I święty graal, którego wszyscy powinni szukać, to są tak zwane uśmiechnięte kohorty. Pozwolę sobie wytłumaczyć ten wykres. Jak weźmiemy sobie tą żółtą linię, to są klienci, którzy przyszli w kwietniu. I zobaczcie, ci klienci, na początku trochę tych klientów odchodziło. Oni płacili coraz mniej. Natomiast tutaj w miesiącu 7, 8, 9 oni zaczęli płacić coraz więcej. To jest dosyć standardowy wzorzec, czyli na początku pozyskujemy klientów, niektórzy to były złe sprzedaże, nie przekonali się do produktu, ale ci, którzy zostali, widzą bardzo dużą wartość. Wyobraźcie sobie, nie wiem, Salesforce'a czy HubSpota. Zintegrowaliście się, wdrożyliście, 10 sprzedawców na tym pracuje, zatrudniacie 5 kolejnych, ich przychody rosną. Co jest niesamowitego w tej firmie? Oni mogliby przestać sprzedawać i dalej by rośli na przychodach. Jak macie to samo, tylko w drugą stronę, w sensie jak ci klienci odchodzą, to wy musicie zacząć miesiąc od tego, żeby pozyskać klientów, żeby w ogóle utrzymać bazę. To gigantycznie wpływa na wycenę spółek. Jak nałożymy te dwie rzeczy na siebie, ja popełniłem taki blog post, polecam Churn and Growth Drive the Valuation, jest u nas na Medium. Te dwie rzeczy bardzo wpływają na mnożnik i oczywiście jakimś tam punktem wyjścia są rynki publiczne i to, jak się wycenia spółki na giełdzie. Natomiast to, co my widzieliśmy, to widzieliśmy transakcje, gdzie spółki wyceniało się 12 razy miesięczne przychody i prawie 300 razy miesięczne przychody. Tego typu rzeczy się dzieją. Dla tych, którzy chcą prościej, bo ten mój model był dosyć skomplikowany, ja byłem z niego bardzo dumny, a potem znalazłem takiego pana Davida Cummingsa, to jest inwestor z Atlanty, który zrobił to na maksa prosto. Czyli on mówi, punkt wyjścia to jest 10 razy roczne revenue, razy wasze tempo wzrostu, razy wasz net renewal rate, czyli jaki procent przychodów będzie przychodami w przyszłym roku. I tak mamy firmę, która ma $1 milion przychodu, rośnie 2 razy rok do roku i ma 10% straty revenue, czyli 10% churn w skali roku. To jak łatwo policzyć, 10 razy milion, razy 200, czyli razy 2 i razy 90%, czyli razy 0,9 daje nam 18 milionów dolarów wyceny. To nie jest tak, że przychodzicie i mówicie, to jest wzór, tak mi wychodzi, proszę na takiej wycenie. Jest masa argumentów, gdzie można wycenę albo w górę, albo w dół jeszcze pociągnąć. Natomiast to daje w ogóle punkt odniesienia, gdzie powinniście się wyceniać. I zobaczcie, jak dużo wpłynie ten churn albo to tempo wzrostu. Gdybyście mieli 300%, to by to nie było 18 milionów, tylko 27. Gdybyście zamiast 90% mieli 110,
to od razu się to robi liczba na poziomie 22. Teraz był już dzisiaj ten mem, ale ja mam inne teksty. Pan w czerwonej kurtce nie chciałby wyceny od funduszy z Polski, a chciałby wycenę od funduszy z zagranicy. Pan nie umie dokładnie analizować danych, bo widzi, że wszystkie rundy, w których są zagraniczne fundusze, to są bardzo dobre rundy, a rundy, w których są polskie, to są zazwyczaj niskie i na niskich wycenach. Ale wynika to z tego, że jak spojrzycie sobie na rundy, które realizują w Polsce zagraniczne fundusze, to jest to kilka wybranych rund, absolutnie topowe spółki. I w tych rundach my w 90% rund mamy jakiegoś inwestora z zagranicy. I wyobraźcie sobie, że dajemy identyczną wycenę. Nie jest tak, że jesteśmy z Polski, to dajemy w złotówkach, ani w euro. I bardzo często mieliśmy już konkurencyjne bidy, zarówno my, jak i nasi koledzy z innych funduszy z zagranicznymi funduszami, za tą samą spółkę i jedne i drugie fundusze płacą dokładnie te same wyceny. To tyle, jeżeli chodzi o kontekst. Teraz raz jeszcze, na czym się można skupić, żeby wasza firma była więcej warta? Po pierwsze, noga na gaz. Jeżeli możecie, to doinwestujcie kanały akwizycji, przyspieszcie, pokażcie szybkie tempo wzrostu. To wam pomoże zebrać rundę. To po pierwsze sprawi, że będziecie atrakcyjniejsi. Po drugie, dostaniecie lepszy mnożnik na wycenie. Po drugie, zaatakujcie większy rynek. Jeżeli jesteście na rynku polskim i otworzylibyście się na Stany, to rynek amerykański jest co najmniej 20 razy większy. Często nawet 50 w niektórych industries. I samo to, jak pamiętacie, ten endgame, który jest do wzięcia, sprawia, że wasza firma może być 20 razy więcej warta, bo ma dużo większy potencjał. Zmniejszajcie churn, skupcie się na klientach, dopieście dział Customer Success, zróbcie pricing uzależniony od tego, jaka jest wartość, żeby on w miarę, jak klienci coraz więcej używają waszego produktu, sprawiał, że będą wam coraz więcej płacić. To pokaże, że nie tylko nie będziecie mieli churnu, ale będziecie mieli właśnie pozytywną retencję. Zespół, o którym nie mówiliśmy, ale zatrudnijcie 1, 2 gwiazdy taką, że jak zobaczą ich ludzie w pitch decku albo na spotkaniu, to będą zbierać szczękę z podłogi. Kolejna rzecz, abstrahując od fundamentów, to jest konkurencyjność procesu. Inwestorami rządzą dwa uczucia. Po pierwsze chciwość, po drugie strach. Po pierwsze musicie sprawić, żeby oni byli zajarani waszym biznesem, żeby koniecznie chcieli w was być. A po drugie dać im percepcję, że mogą się w tym dealu nie znaleźć. Podam wam przykład. Ostatnio jedna z naszych spółek dała taki komunikat. Słuchajcie, mamy dużo funduszy, z którymi rozmawiamy. Dajemy wam 2 spotkania. Ustawcie sobie tak proces, żeby mnie wykorzystać przez 2 godziny w tym procesie. I w ciągu tygodnia dostali 2 term sheety od dobrych europejskich funduszy. Tam niedługo to ogłosimy. Ostatnia rzecz. Fundusze bardzo patrzą na tak zwany signaling. Co to jest signaling? Szukamy jakby takich elementów, które wskazują, że dana spółka może być tą jedną spółką razy 50. Jakich zatrudnia ludzi, czy jest w stanie wygrywać topowych klientów i wreszcie, czy ma dobrych inwestorów. No bo załóżmy, że pierwszą rundę zrobiliście ze słabym inwestorem. Natychmiast pojawia się pytanie, dlaczego? Czy byliście za leniwi, żeby zrobić referral check na tym inwestorze i po prostu wzięliście pierwszego, który przyszedł? Czy nie umieliście odpowiednio zapitchować? Czy po prostu został wam tylko jeden fundusz do wyboru generalnie słaby? To znaczy, że coś z wami jest mocno nie tak. Jak macie dobre fundusze, to jest to bardzo silne przekonanie, że ta spółka jest mocna. Też w kontekście tego, że wiadomo, z kim się będzie pracowało, że ja wchodząc w spółkę, w której jest fundusz, który znam, który wiem, że jest dobry, który wiem, że robił dobrą robotę, to wiem, że tam rzeczy są ułożone, dobrze wyglądają. Także jednym z metod jest wzięcie na pokład jako inwestora Innovo. Większość globalnych i europejskich dobrych funduszy nas zna i to jest bardzo pozytywny signaling. Jeśli to chcecie, to zapraszam... Mogę jeszcze? To zapraszam do kontaktu, a biorąc pod uwagę, że to jest beta, to może po prostu wystarczyłby ten slajd, zrobić zdjęcie, wrzucić wszystkim, jak 5 razy podnieść wartość firmy, mail i jedziemy. Dzięki bardzo, Łukasz, za zaproszenie. Również dziękuję tobie, Michał.